Hello everyone, this is Ben and welcome to my another new video. So today, what did you say, man? Officer khan la dana chingibola. Iman tu na gorom hoise. Dimapur te bi video ki ki olai ase na. Moi to Guwahati te bi jai na. Bahar te ghumabole shuru hoi jaise to. Moikhan la bosti to iman gorom na nohoi. Hoile bi moikhan la bosti tak te bi iman gorom hoi jaise. To ghor te thakibole mon nai na. Etu karne ami jungle te berabole ahise moikhan na. To just to have fun, moikhan etia khabole la ready kuri ase. Etu rampam, green rampam tu moikhan la favorite ase, specially moi la. Etu khai. This is, ki ase etu? Muri na? Muri from Dimapur. And this is matar. Matar. Spring onion ase. Papaya. Coriander. Coriander. Acha, am bi nesta. Tomato, chili mix kuri na khabole na. So, let's see. Etu powder ase? Oh, this is mango. Etu ase, tai bi moikhan la bosti te ekta maiki ekta ase. Maiki ase de. Maiki ekta ase de. Ekta ase koa tu eni buji lobi na. Aro eni, hoi, ki ki hoile bi hudibo paribo. Aro etu toh, etu bi khinola ekta flower ekta ase. Hoile bi sorry, tai toh engaged hoise. Ring toh dekhai dibi. So, etu khan toh eni sai kena eni ase, hoile bi sob graduate hoina ahi ase. MA kuri ase bosti te, MA. Bosti te relationship status. Doctorate jabole internship loi ase. Papaya. Thar nai to nohoile to zup zup kuri. Iman smart ase etu. Wow, even the cloud is so Hoise? Etu spoon side kore ba. My favorite. Vlogger la spoon. Etu moi karne ase koise. Muk te jabo na nai try kuri do. Alop to jabo. Mast. Nasa. Lemon tea. Oh, topic to shuru. Hi, Ramesh. Hi, Ramesh. We miss you. Aro last point ahi ase. Now, fika round. Fika. Black tea. Sina jaga la lemon. Wala favorite ase. Wow, hinju ase etu hinju. Wala favorite ase. Kuchulo de na. Bishi bhal ase de. Hoi na. Hoile iman bhal howa nai na. Etu ekbar dekhabi to. Dhuniya ase. Khabo lagibi. Bosti te ahibi. Pakai na khilabo. Thik para bhat khai na. Etia toh etu bisari ase. Apni khan toh etu di na nai? Lori dana. Etu bi ase. In case if you don't know, etu bi ase. Etu bi, yoga bi chiren ya. Ki guti ase najane. Oh, but it looks delicious. Women empowerment. This is how we enjoy village life. See? Manu to ekam to handsome ase de, enika hard work hoa karne. Wah! Khatara. Che. Sabi na, enia kore do. Hey. Hey, hey, hey. क्या हो गया? Etu collect kurise. Phas gaya re. ये तेरे फंस गया रे। ले, अभी तो मैन पावर लगेगा। लेकिन मैन नहीं है अभी। है ना? Come on, come on, you can do it. One, two, go. Let me help you. Tano, tano. Pregnant thakise to tai to. Pai nai, bacha ulai dibo ni. Oh, sorry. Hey! Woo! Gift of the day. Wow. Wow. And it belongs to her now. Tai to jaldi ulai jabole. Ahi ase. Katia khotom hoise. Wow. Sob niche jai ase. Dukh paisa? Wow. Heaven. Apni to dukh paise? Gauri to ghor te moi ke mati thake. Oi, oi, dana. Mami, mami koi thakibo. Bachelor degree ani na bosti te enia kam kura bi biya nohoi na. Ay, hoi to. Eku nohoi to. It's never a waste na. Job kuribole lage nahi nohoi. Hoi to. Etu he. Officer hoa to etu he bhal ase de. Anytime na. Anytime, anywhere. To next week pra to moi kheti start hobo na. Hoi to. First kun lobo company? Apni loi ahibo naki? Monday te start. Sai thakibi de, next week bi moi bhal bhal videos dibo. Oi. Moi ketia na, kina kheti te kam kore, etu bi dekhai dibo. So, etu ase moi la grabber. Tai bi komti nohoi de. Moi ke iman struggle kurise koile to bishi ena thakise, up thakise. Ena thakise. Etu para bishi dukh pai jaise. Moi etu iman dukh to napai nai. Etu na. Hota hai, hota hai. Bosti manu ase de. Oh, pai nai, eku nai. Etu ase uncle laga orange farm. Ramesh, if you are viewing this, moi enia fun thakise de. Pura bheng kuri dise de, aina sabi. Sob ulai loise. Ena hoi jai, etu loi jai na. Rice logot boil kurina na. Gauri ke di dibi. Dangor hoi jabo. Ready to go. Let's go. Ja raha hai. Thari na kina ase apni khan? Etu ase hoile bi kacha ase na. Moi toh eman dukh paise. But if you enjoy this video, please don't forget to subscribe, like, aru share kuri dibi. And then, thank you so much for watching. Aru moikhan next vlog bi plan kuri ase, so don't forget to watch. Aru stay blessed. Goodbye.